Абонӕй фӕстӕмӕ республикӕйы алы районы дӕр кусын райдыдтой амалхъом адӕмӕн ӕххуысы фонды дӕлхайӕдтӕ. Байгом сӕ кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Бизнесимӕ баст фарстатӕн дзуӕппытӕ райсӕн уыдзӕн ныр бынаты. Раздӕр амалхъом адӕм уыцы ххуысмӕ цыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Ныр кредит райсыны ууӕлтӕ, консультаци ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ ӕххуыс райсын бизнесментӕн фадат уыдзӕн сӕхи районы. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой специалистты. Фонды директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ алы дӕлхайады дӕр ис сӕрмагонд ахуыртӕ чи ацыд, ахӕм кусӕг. Все заявки будут собирать от предпринимателей наши представители Фонда поддержки предпринимательства в районах. Они будут поступать к нам. Все вопросы, которые будут решаться в районе, они их будут сопровождать. То, что надо будет на республиканском уровне, это берем мы на себя и будем всех предпринимателей сопровождать. Цель создания вот этих удаленных рабочих мест – это чтобы взять каждого предпринимателя под опеку и решать его вопросы.